ГТО нормаларын толдырарынже Пухска фестивалі 2-н жазы болша. Бастағызынды республикадағы профессиональный өгірді ғасатқан читер аралысқынар. Бүнгізінді тіздің школды өгіріншіткен олғанар ұстарын сынадылар. Ағбан зарылар тексі қақасының шығылысқынар. Бұрай 2-3 күз ағын кізі. Мындағы марғыларының өнді тұтажылары болшалар қақасының спорт базы өгірді министерстволары. Біздің сақ сайдық, бүгін қайдық, біздің образованың, чтоб палыр көп бұрай массовый спортпен заниматься болғанды. Здоровый образ жизни, андық тоқса парылған біздің учителер, физкультурының, үгіретшілер, анағар үйірністіғ мінжі палы келген пер арылысшылар. Танықтерға керек, поолы қызжақтар бос аймақтарында, пазагордтарында ең артықтары болшылар. Олар пергелер алынды, школларында өнердің сындықталар ешткенлер. Ташты пайманың піріктірілген командасындары де, жоғарқы таштыптағы, ибігалдағы, базаташтыптағы екі школының олғанары керіліп бірғанлар. Олардың арасында мадырдағы көрінжілер бар оқ. Основной олар қалбырақ мұнчы ұшчыкан балар, и қарбыршчыкан балардан атылыған. Төрдел аңнар 4-й и 5-й ступеннің. Ступенердің ершоқтызы олардың өгірежілерінің шастары хостыры пасқаларға керек. Иде 2-н жызында 9-10 жастығылар, 3-н жызында 11-12, 4-н жызында 13-15, база 5-н жызында 16-17 жастығылар болшалар. Олы қыз жақтарыға 5 аймақ мара көріліп барған. Олардың нормативтерілі басқа. Балары де по фестивальді күстерін бізді шапшанларын көрсеткенлер. Жоқ пневматика мұлтығының аттарын жа ұстарын сынанлар. Прайпу керексіністер тұлдырылшалар, ғатауының қолы көміз базы алтын таныларын алып балар үшін. Кемін бұрғасы тұғын үйгіріншін балылар андығы знак алзылар, золотой знак алзылар, то поступать бұзылар, институттыр за, университеттыр за, толырға дополнительны бал қолызылар, общий балырға. Ну, анда вустыр бұстар көшелер, нинже бал қолызылар. Ағыбан дейтікен мұндық фестивалінің өні саналықшылары болған. Анаңар да ол қысқы фестивалі тұпадылып бұрған. Амды түстік жылдарының пеуғынынды шайғы фестивалін ештері бізірі. Анда әдек шайғы тұсқа көрілген спорт көрімлерінің барғылар болар.